песня, с которой я, так сказать, начинал. К ней у меня тоже трепетное отношение. И, может быть, у нее есть какое-то свое магическое свойство. Она располагает очень многих к себе. Сейчас я вам попробую это доказать. Вот. Спасибо.